lehet, lehet, lehet. Érgöttek, érgöttek ennek nagyon sportnokok. Ja, 1 kilométer széket akkor vagy nincs soma. Mert a raja alá mindegy. Hát a kokó nekik innen... Hát a raja van, hogy te mindegy. Visi, benne juba hakkas ta lõpusirgel jõudma. Ja neljas on vaasel vajapöövel. Seda viimast ei hakka ootama. Ei, mõtled, ei see, et teile võra, aga seda on kõige viimast. Nii, olge jõud! 1 kilometri sõitjad viide rajale. Mille rajana? Ma ei tea, teeme varem. Võtse varem peda. Jääski siis, kui teid ise jääb. Võtse nad lihama jääb. Ja jälle sõidab Marten rattaga ees. Ja saate talle järgi sõita. Nagu näha, on üheksas startijad ühele kilometrin 2-6-8-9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 
Praegu on 9, jah? Okei.
Ja pärast sõidate siis samast sellest tarvi sellest üle hooga. Loen selle ette numbrid või kes? Sa võid igasugust lugeda ju? Ei. 3, 25. Jah. 1. Jah. 19. Jah. 15. Jah. 21. Ja 15. Kas 15 peaks siin olema või? 15 on siin. Jah. Kas 15? Ah jah, okei. Okay. Jah, jah, korras. 15, 21, siis on 2. Jah. 29 ja 18. Jah. Aga kes see puud on siis? 27. 27. Number 27. Ma räägin ühes kilomeetrist. Ei ole registreerinud. Kui ei ole, siis... Siis ei ole. Lihtsalt viimane. Teie siis ma räägin sellega ära. Teete... Mida vees? Martel. See teete siukse suure ringi. Tiina Pärnalas. Ja tulete... Siin seda pidi tagasi. Tiina. Nii et väga... Pärnalas. Ja vaatame, kas seal on keegi. Pärnalas. Pärnalas, Tiina. Kas ei sõida ühte? Ei sõida. Selge, ei sõida. No, nii, siis jääb 9. Nii. 20 sekundit. Sobib sulle, jah? Jah. Sekundit. Nii, 1 kilometri sõites saadivad rajale. Neid on 9. Ja kui nemad lõpetavad, siis lähevad kohe 2 kilomeetrile. Nii, kes seal? Vaata. Tuleb, viimane tuleb nüüd sellest. Ta juba sai. Viime juba andis. Juba söödud ka vist. Väga tubli. Nii hästi palju. Nii. Kaks edasi. Varda, ma nii võrge! Neljandat meil ei paistagi. Siin on 16 ja 3 on veel. 3 on veel kuskil väga. Viimased on veel väga ja siis saame minna 2 kilomeetrit starti. Tule edasi.
Robi! Nii et see vaprussõitjad on jõudnud oma rajaga lõpuni, nüüd 2 kilometri sõitjad. Teil tuleb teha 2 kilometri sõndi. Seidata korrasid nii läbi ja siis lähete uuesti. Mis nimel? Olete seal protokollist, aga praegu ei ole. Aave kum Gregor. Gregor Aave kum. Gregor. Ei. Nii, aga siis, kui nüüd on kõik lõpetanud, siis kutsun, et pikad sõitjad. 2 kilometri oma takate siis ennast tätsime see koridori. Siis on nüüd veel üks on ees, et üks on see ees, et olla piste sõita. Leidsid üles ta ei leidnud? Ei. Kui kilometri sõitjad on ära sõitnud, siis vaste autosustamise. Me teeme ennem, kui suurte start läheb, et arvan, et 3.2. Et ärge kaugele mida. Teisele ringile, kui te tulete, siis pöörate kohe seal suude juures. Ja siis pärast teine ring, siis pärast jääb siin. Ja need numbrid, pärast teilt võetakse numbrid ära. Need numbrid teile ei jää. Teil on kohe, ja siis 60 tagatega ma ei oska, siit ei ole näha, aga sorbikud on igal pool või kaks sõitjat on puudu veel, kuus on võjaajas. Ma võin numbrid ütelda, et kes on. Nii, võid öelda, jah? 24. Jah. 8. Jah. 9. On olemas. Jah. 28. Jah. 6. Jah. 23. Jah. 13 ei ole, jah? 13 ei ole, jah. Jakob Rüssi. Nii, 22 pidi tulema veel. 22 tuleb? Ei tule. Ei tule. Selge. Nii, siis on kõik, jah? Jah. Siis teeme siis 45 sekundi pärast, sobib. Jah. Nii, kasunaga on starti siis. Ärge poisid siis tüdrukutele liiga tehke. Laske neil ikka ees sõite. Ivo, ära kuule seda. Nendel on 2 ringi sõita ja nad lähevad siis korra meie eestel läbi. Siis kui nad tagastuvad, näete, kus lähevad. Hola.
kõik on kahe. Teile nüüd vahepeal infoks. Koolivõimla on lahti. WC-d on kõik koolimajas. Seal te leiate nad. Nii, koolivõimlasse saavad need väikesed lapsed minna mängima. Takistusiga on seal mingisugune. Võite sinna vaatama, minna seal olla. Nii, koolimajas on kaks kohvikut. Sööklas on pitsakohvik. Ja teisel korrusel on siis niisugune, kus te saate magusaid koogikese asjakesi. Et te saate vaadata ka Kullama koolimaja seespoolt. Need, kes on vilistused, pole ammu käinud, mida vaadata, kui mugavaks on tehtud. Kõik vahetunnid võitate diivanite peal istuda koridoris ja mängida laua mängi ja mida kõike seal saab teha, minge vaatama. Ja minge külastage ka koogikud. Me ei toonud need, seda saiamüüki ja koogitsi ja staadionile, vaid et te lähete käite seal. Et kui on need väikesed lõpetanud, siis on väike paus, et 11.40 püüame ära teha siis autasustamise 1 ja 2 kilometri sõitudel. Ma räägin terakes ajalugu aastal 2004. 15 vaprat läksid esimesele rattakrossile. Ma arvan, et see võib-olla oli ka 15 kilometri rajapikkus. Ja see oli mööda teid, et ei olnud Karjamaalega mägesid ja nii. Ja siis võitis Risto Pärnpuu ja ta on täna tohal sõitmas. Ja tol korral oli loosi auhinnaks jalgratas ja jalgrata võitis ka Risto. Ta ei saanud auhinnaks, vaid ta võitis joosiga. Ja Risto tuumis oma ratta ära ja täna ta sõidab selle 20 aastat tagasi saadud rattada. Siis läksid aastat edasi. 3 aastat oli ta ainult Kullama sõit. Siis liitusime Marimetsa kappa sõitudega ja 2018 tuli siis meil Estonian Cup. 5 aastat sai sellel osaletud ja tänavu on siis jälle meil Kullama rattasõit. Et täna nii meenutas kindlasti mõne ära, kes oli registreerinud, aga ma loodan, et tuleval aastal toimub taas sõit. Meil on tublisid abisid siin. Ja noorem vahetus hakkab üle võtma seda korraldust. Kullama sportiklubil on uus juhatus, noored inimesed. Vanemad panid aeti maha, praegu toetame neid veel. Aga et on siis rahvast tulemas rohkem ja usun, kui täna parem ilmund oleks siin rohkem olnud. Aga me teeme selle asja ikkagi ära. Ja see toimub ka siis spordinädala raames terve Eesti eest ja need on tõesti vaprad, kes tulid kohale, kes sõidavad ja pikal rajal on libedad kohad, on märjad kohad
et seal on ettevaatus ka. Meil on kaks vilistlast, tublid vilistlast, kes tulid meile siis on valmis anna esmaabi kontrollpunktides või seal nad ei ole kontrollpunktid julgestuspunktid ajal. Nendel on minu telefoni number, nad helistavad, kui on midagi viga, kus on abi vaja. Et ma loodan, et läheb kõik hästi ja ei ole erakorralist abi vaja. Aga hakkavad teisele ringile minema. Siin peab banaani juurde, ma vahepeal kaduma läinud. Ma ei siin jagan ära ja siis ma lähen toon. On vä? Seitse, peab sõbuma. Oli küll vähe. Oli hea kuus oli. Suuremad kasvu. Finishis ei olevad juba esimesed kipemad, kärnemad. Nii. Teine tuli. Kolmas paistab. See on Fred vä? On Fred vä? Jaa. Tere, tere.
Kas keegi on veel tulemas või? Ei ole. Ei ole. Banaani aga minu kõik. Kasti tagasi. Pärast hakkab. Pärast hakkab nüüd vett jagama nendele. Ja võinke võtke koolid ülastage meie pitsakoolikud ja muud koolikud, mille tund aega. Mide sisustage see tund ära, mide koolimaja sooja, kõige seal vetsus ja tundke ennast hästi. Siivi võib ka koolimaja minna. Ja Edle võib ka koolile minna, ma jään siia vallama.
või üksi võid viis kiiresti praegu viis kokku on siin nullid oli kui selline Lõika tagasi siis. Telgi jälle, Ma arvan, et seal peaks olema.
Tolak, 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 tolak! Yo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.